pagi semua. Pagi. Yang mengikuti di Indonesia selamat malam. Saya lihat dari Amerika, dari Australia juga. Puji Tuhan. Australien, Amerika. Haleluya. Iya, dari Belanda juga ada saya lihat tadi. Baik. Terima kasih kepada Gereja Indonesia di München memberi saya kesempatan untuk bisa hadir hari ini. Danke an die Kirche hier in München, dass ich hier sein darf. Betul-betul mujizat Tuhan saya bisa datang hari ini. Es ist wirklich ein Wunder, dass ich hier bin. Visa saya itu habis 13 November yang lalu. Mein Visum hat geendet 13. November. Nah, sejak Agustus saya sudah mulai ngurus visa itu. Und seit August habe ich versucht, mein Visum zu verlängern. Tapi persyaratannya paspor harus tinggal mindestens 1 bulan di kedutaan. Aber die Voraussetzung war, dass er fast einen Monat im Konsulat bleibt. Dan maksimal 3 bulan. Und maximal kann es bis zu 3 Monate Nah, sein. ini masalahnya. Das ist das Problem. Saya tiap bulan pasti dari negara ini, negara itu keliling terus. Ich bin jeden Monat irgendwo anders in einem anderen Land. Saya coba cari negara mana dari Schengen bisa menerima. Paling tidak seminggu saya bisa taruh paspor saya. Und ich habe geschaut, welcher Schengen-Staat in einem Monat, in einer Woche mein Visum verlängert. 27 negara Schengen saya tanya semua tidak ada yang bisa terima hanya seminggu. Alle 27 Schengen-Nationen habe ich gefragt, keiner wollte es annehmen. Saya bilang, Tuhan saya harus ke Eropa ini, bagaimana? Und ich habe gesagt, Gott, ich muss aber nach Europa, was soll ich tun? Nah, saya pun tidak bisa membatalkan jadwal di Amerika, di Australia, yang di Eropa saya ke Israel, saya ke Yordan, saya ke Mesir. Ich kann nicht meine Pläne absagen nach Amerika, Australien, Europa, Israel, semuanya pokoknya. Jordan, überall. Aduh, bagaimana ini caranya? Und ich habe gesagt, was soll ich tun? Satu-satunya waktu yang saya punya cuma 3 hari. Ich hatte nur 3 Tage. 18 November dengan istri saya kami tiba di Jakarta jam 1 siang. 18. November um 1 Uhr sind wir mit meiner Frau in Lesen gelandet. Dan ada kedutaan Swiss yang bisa terima. Und es war die Schweizer Botschaft, die konnte es annehmen. Tapi waktunya 3 hari. Also, aber ich hatte nur 3 Tage. Nah, 18 saya landing. Am 18. bin ich gelandet Saya harus pulang ke Papua dulu. und ich musste erst nach Papua zurück. 21 malam kemarin saya berangkat ke Amsterdam. Und am 21. Nachts bin ich nach Amsterdam geflogen. Jadi hanya waktu 3 hari untuk serahkan paspor. Ich hatte nur 3 Tage, meinen Pass dort abzugeben. 18 siang tiba. 18. mittags bin ich angekommen. Saya pakai Gojek minta tolong antar ke kedutaan Swiss. Ich habe Gojek Paspor saya itu. und habe gesagt, bring das zur Botschaft. Terlambat juga, tutup sudah bagian visa. Und die Botschaft war dann aber schon geschlossen. Jadi bisa masuk 19 besoknya. Also wurde es erst am 19. bearbeitet. Nah, saudara, tema kita bulan ini dari Pak Gembala, Und das Thema für dieses Jahr, hidup dalam otoritas kerajaan. zu leben in der Autorität des Königreichs. Saya bilang kepada raja segala raja, Ich habe zum König aller Könige gesagt, saya ke Eropa bukan untuk jalan-jalan, bukan turis, bukan bisnis juga. ich bin nicht hier für Business, ich bin nicht hier als Tourist. Eropa itu milikmu. Europa ist dein. Saya menyerah, terserah mau bagaimana urusan ini. Und ich sage, es liegt in deiner Hand, ich kann nichts mehr tun. 19 malam kami balik pulang ke Papua dulu bersama istri saya. Am 19. abends sind wir erst nach Papua zurück mit meiner Frau. Beberapa gereja di Belanda sudah memberitahu kami akan cari pengganti pengkhotbahnya karena saya belum bisa pasti. Ein paar Kirchen in Holland haben schon gesagt, wir suchen einen Ersatz, weil ich hatte noch keine. Saya nggak telepon gembala saudara, dia nggak tahu kalau saya nggak punya visa. Aber der Pastor hat gesagt, der wusste nicht, dass ich kein Visa habe. Karena saya percaya pasti datang, entah caranya bagaimana saya tidak tahu. Weil ich geglaubt habe, ich komme auf irgendeine Art und Weise. Ya udah 19 saya dapat surat dari kedutaan Swiss bahwa paspor saya sudah diterima. Und am 19. habe ich den Erhalt bekommen von der Schweizer Botschaft. Ada tulisan kecil di bawahnya. Und es war eine ganz kleine Schrift. Tapi kami tidak menjamin 21 bisa selesai atau tidak. Da stand, wir können nicht versichern, dass es am 21. fertig ist. Dalam hati saya bilang, In meinem Herzen habe ich gesagt, negara Swiss harus tunduk kepada raja segala raja. auch Schweiz muss sich beugen vor dem König aller Könige. Caranya saya tidak tahu. Wie, weiß ich nicht. 21 pagi, jam 5 saya berangkat dari Nabire ke Jakarta. 21. morgens bin ich aus Namibia nach Jakarta. Jam 12 siang tiba di Jakarta. War um 12 in Jakarta. HP saya buka. Ich habe mein Handy aufgemacht. WA yang pertama masuk, visa saya selesai. Die erste WhatsApp kam, Visum ist fertig. Jam 11 siang tanggal 21. Um 11 Uhr mittags. Caranya gimana saya tidak tahu. Wie? Keine Ahnung. Malamnya saya langsung berangkat. Am Abend bin ich losgeflogen. Tiba di Amsterdam jam 12 siang. In Amsterdam um 12 Uhr mittags angekommen. Malam saya ada pelayanan. Abends hatte ich Dienst.
Kemarin pagi saya berangkat dari Utrecht untuk ke Frankfurt. Und gestern sollte ich von Utrecht nach Frankfurt. Ternyata cupnya di cancel. Apa ada Kaminya Züge? cancel. Sudah sampai di Utrecht. Mau bagaimana ini? Und in Utrecht habe ich gefragt, was soll ich jetzt tun? Ada masalah untuk masuk ke Jerman. Es kann ein Problem, nach Deutschland zu kommen. Ya udah, akhirnya keluarga yang saya nginap itu baik hati. Und die Familie, wo ich übernachtet habe, die war sehr freundlich. Orang England, saudara. Englische Leute. Saya akan antar kamu ke Oberhausen. Die haben gesagt, ich fahre nicht nach Oberhausen. Berapa jam saya tanya dari rumahmu? Wie viele Stunden ist das von mir? Hampir 3 jam. Fast 3. Masalahnya dari Oberhausen ke Frankfurt dapat juga. Und die Frage ist, kriege ich aber aus Oberhausen einen Zug nach Frankfurt? Kebaktian saya jam 3 sore kemarin di Frankfurt. Der Gottesdienst in Frankfurt war um 3 Uhr nachmittags. Lagi sekali, Und ich habe wieder gesagt, saya anggota kerajaan surga. ich bin Bürger des himmlischen Königreichs. Entah bagaimana caranya, pasti ada yang mengatur. Wie auch immer, einer wird sich darum kümmern. Kami tiba di Hauptbahnhof Oberhausen, Wir waren im Hauptbahnhof in Oberhausen. hanya punya waktu 7 menit untuk cari tiket dan berangkat. Ich hatte 7 Minuten ein Ticket zu kaufen und loszugehen. 14.58 sampai di Frankfurt Hauptbahnhof. 14:58 kam ich am Frankfurt Hauptbahnhof. Rencana mereka bilang mau naik taksi. Und dann sollte ich nur ein Taxi fahren. Saya bilang taksi pasti lebih macet. Saya sedan saja. Ich habe gesagt, Taxi, da ist Stau, Straßenbahn fahren. Puji Tuhan sampai di tempat jam 15 jam 3 sekolah. Und ich kam dann an am Ort um 2:45. Langsung saya khotbah. Und ich habe gepredigt. Nah, saudara di Frankfurt mikir naik kapal ke München. Die Leute in Frankfurt haben gefragt, wie kommst du jetzt nach München? Ya, karena kalau kereta jamnya dan sering macet juga. Mit dem Zug ist es noch nicht ganz sicher. Puji Tuhan mereka baik naik pesawat saja. Und die haben gesagt, nimm einfach das Flugzeug. Lumayan saya nggak terlalu capek naik kereta. Das war gut, das war nicht so. Pas saya bawa 3 tas begitu, ada titipan-titipan. Ich habe 3 Taschen Nggak usah tanya jam saja titipan. mitbringen sollen. Ada yang titip obat batuk hitam, ada yang titip tolak angin, ada yang titip tempe, titip abon. Jadi minta ya. Also, die fragen mich danach. Nah, sesuai di Frankfurt ya, bawaanmu banyak sekali mau naik cuk, bagaimana naik kereta? Taruh saudara-saudara. Und er hat gefragt, wie willst du das alles mitnehmen im Zug? Passt schon. Hebat Bapak di surga. Vater im Zug. Tadi malam kita jam 10 lewat, Gestern Abend um 10 Uhr bin ich angekommen. gembala suara hebat sekali jemput saya. Was hat er geholt? Puji Tuhan, hari ini ada di sini Gott sei bersama. Dank bin ich heute gekommen. Inilah pola hidup dalam sistem kerajaan surga. Und das ist das Prinzip zu leben im Königreich Gottes. Jangan pernah takut menghadapi apa saja. Hab keine Angst, etwas zu begegnen. Kalau kita ada di jalur kerajaan itu. Wenn wir auf dem Weg des Königreichs sind, Doa Bapa kami das Gebet des Vaterunsers adalah standar dalam kehidupan umat manusia, bukan cuma untuk gereja. ist der Standard für alle Menschen. Saya ulangi lagi. Ich wiederhole es. Doa Bapa kami adalah standar untuk semua umat manusia di dunia ini. Das Gebet des Vaterunsers ist der Standard für alle Menschen hier auf der Welt. Bapa kami yang di surga. Das heißt, Vater unser im Himmel. Jadi umat manusia yang jumlahnya sudah 8 miliar lebih ini hanya punya satu Bapa. Das heißt, die 8 Milliarden Menschen, die es gibt, die haben einen Vater. Ada yang amin. Amin. Kalau enggak saya tanya bapakmu berapa? Ansonsten frage ich dich, wie viel weißt du? Nah, Bapak kita satu. Wir haben einen Vater. Bapa kami yang di surga. Unser Vater im Himmel. Nah, masalahnya mamanya kebanyakan. Man hat nur zu viele Mütter. Ada mama Pantai Pinkster, Pantai Costa, mama Katolik, mama Advent, mama Baptis, mama Landus Kirche, mama Evangelis, mama apa saja terlalu banyak. Also die katholische Mama, die pfingstliche Mama, alle möglichen Mütter. Maka itu jadi bingung. Und man ist verwirrt. Bapaknya satu. Der Vater ist einer. Roh Kudus Der Heilige Geist yang melahirkan gereja. ist der die Kirche geboren hat. Jadi saudara jangan sibuk dengan nama, jangan sibuk. Also mach dir nicht so Sorgen über Namen. Cukup dengan satu nama saja. Ein Name reicht. Bapa kami yang di surga. Vater im Himmel. Terus Was heißt das? Kuduskanlah namamu. yang diminta untuk kita kuduskan Was wir heiligen sollen, bukan nama gemeinde kita, ist nicht der Name unserer Gemeinde. bukan nama sinode kita, Ist nicht der Name unserer Synode, tapi nama Bapa. sondern der Name des Vaters. Hari-hari ini menyedihkan, saudara, ada satu gereja di Surabaya yang masuk ke banyak negara di dunia ini dan merusak banyak gereja. Heutzutage kommt eine Kirche aus Surabaya, die kommt in viele Länder und zerstört viele Kirchen. Mudah-mudahan gereja itu nggak masuk ke München. Hoffentlich kommt die Kirche nicht nach München. Ini gereja jahat sekali. Das ist eine schlechte Kirche. Mereka hanya ingin namanya dikenal di mana-mana Ihr Name ist berühmt überall dan ngambil dari jemaat yang lain. und nimmt von anderen Gemeinden.
Di beberapa kota di Belanda, in Holland, di beberapa kota di Jerman bagian tengah dan utara sudah kacau. Gereja ini datang. in einigen Städten auch in Deutschland, in Mitteldeutschland, im Norden, Pokoknya dari Surabaya gereja ini. eine Kirche ist dabei. Dan dalam nama Yesus saya nggak ingin mereka masuk ke München. Und im Namen von Jesus möchte ich nicht, dass sie nach München kommen. Tapi saya dengar mereka mau masuk ke sini. Aber ich habe gehört, sie möchten. Dan cari orang-orang yang mau disedot oleh mereka. Und suchen Leute, die sie abwehren können. Nah, bukan itu yang Tuhan mau. Das ist nicht das, was Gott möchte. Dikuduskanlah nama. Das heißt, geheiligt werde dein Name. Kalimat ketiga, Der dritte Satz, datanglah kerajaan. dein Reich kommt. Nah, ini yang harus Tuhan kerjakan. Und das ist das, was Gott tun möchte. Kerajaannya. Sein Reich. Hanya ada 3 macam kerajaan di dunia ini. Es gibt nur 3 Reiche auf dieser Welt. Satu jelas kerajaan surga. Es gibt ein Reich des Himmels. Siapa rajanya? Wer ist der König? Bukan Karlo Rudi. Siapa rajanya? Coba tanya. Wer ist der König? Yesus Kristus Jesus Tuhan. Christus. Nah, itu yang harus ada. Das muss da sein. Kerajaan kedua, Das zweite Reich kerajaan neraka. ist das Reich der Hölle. Kerajaan ketiga, Das dritte Reich, ada kerajaan manusia. das Reich der Menschheit. Zaman sekarang sudah hampir nggak ada kerajaan di dunia. Heutzutage gibt es kaum noch Königreiche. Hanya ada 2, 3, 4 saja masih sistem kerajaan. Es gibt nur noch 2, 3, 4 Monarchien. Tapi ternyata kerajaan-kerajaan sinode gereja itu lebih jahat dari kerajaan apapun. Aber die Königreiche von Synoden, die sind schlimmer als alles andere. Tidak ada doktrin atau dogma yang tidak berasal dari Alkitab. Es gibt keine Doktrin oder Dogma, die nicht aus der Bibel kommen. Betul? Loh, ya atau tidak? Pasti semua doktrin gereja berasal dari Alkitab. Alle Doktrinen von Kirchen sollten aus der Bibel stammen. Tapi aneh, Aber das ist komisch. kalau sumbernya satu, Wenn die Quelle eins ist, harusnya mata airnya satu atau banyak? sollte es doch auch noch eine Quelle geben. Ayo, satu. Tapi mengapa dari satu sumber bisa terpecah-pecah seperti ini sampai hari ini? Die Frage ist auch, warum kann denn aus einer Quelle so viele Wasser liegen? Bagi yang belum tahu supaya tahu, saya cuma saksi saja. Die es noch nicht wissen, ich möchte noch ein Zeugnis geben. Saya melayani Tuhan mulai itu tanggal 26 Agustus tahun 72. Ich habe angefangen, Gott zu dienen am 26. August 72. Jadi tahun ini saya bersyukur 52 tahun saya jadi anggota. Und ich diene seit 52 Jahren. Saya datang ke Jerman pertama kali bulan September tahun 81. Ich kam das erste Mal nach Deutschland im Dezember 81. Belum ada gereja Indonesia satupun kecuali Pergi waktu itu. Noch keine indonesische Kirche, außer die Versammlung von Pergi. Berki. Ya. Saya sudah keliling dari Neumünster, dari Kiel, Berlin sampai ke München ini. Ich bin von Neumünster Kiel bis hier nach München. Di mana ada kota, ada student Indonesia, saya pasti datang untuk melayani. Wo es indonesische Studenten gab, da bin ich hin, um zu dienen. Tahun 80-an itu ada satu mahasiswa dari Indonesia sekolah perhotelan di Bad Reichenhall, perbatasan Jerman dengan Austria. Einen indonesischen Auszubildenden bei Reichenhall. Cuma satu orang. Eine Person. Saya tetap datang untuk melayani dia. Ich bin dorthin gekommen, um zu dienen. Tahun 80-an itu kereta dari Frankfurt sampai ke Bad Reichenhall itu umsteigen 6 kali. In den 80ern musste ich 6-mal umsteigen von Frankfurt. Dan 3 kali saya naik Naverkeer. Pernah dengar nama kereta itu? Und das ist ein Nachdenken. Ya. Setiap kota kampung kecil berhenti terus begitu. Jede Stadt bin ich bei der Hand. Jadi saya tahu betul Jerman itu. Also ich kenne Deutschland. Kenapa saya cerita ini? Warum erzähle ich das? Sangat mampu saya mendirikan gereja Ich könnte eine Kirche secara aufbauen. organisasi. Ich könnte das als Organisation. Tapi saya tahu yang Tuhan mau bukan gereja-gereja itu. Aber ich weiß, Gott möchte nicht diese organisatorischen Kirchen. Yang Tuhan mau adalah gereja yang milik dia dan atas nama dia. Gott möchte Kirchen, die ihm gehören und unter seinem Namen stehen. Apa kami di surga dikuduskanlah nama. Vater im Himmel, dein Name werde geheiligt. Itu yang Tuhan cari. Das ist das, was Gott sucht. Datanglah kerajaanmu. Und dein Königreich kommt. Maka untuk kerajaannya datang, Für das Königreich, das kommt, maka kita harus mengkudeta 2 kerajaan yang lain. dann müssen wir die anderen 2 verweisen. Apa itu kerajaan yang kedua? Was war das zweite Königreich? Kerajaan setan. Kerajaan yang ketiga? Königreich des Teufels. Kerajaan manusia. Das dritte ist das Königreich der Menschen. Baru kerajaannya datang. Erst dann kann sein Königreich kommen. Lalu supaya bumi jadi seperti, jadilah kehendakmu supaya bumi jadi seperti surga. Und dann will die geschehen, wie im Himmel, so auf Erden. Nah selama ini yang terjadi bukan kehendak Bapa di surga, Was bisher nicht geschah, ist nicht der Wille des Vaters im Himmel, tapi kehendak sinode, doktrin. aber der Wille der Synoden, Doktrin.
Saya mau buktikan kepada saudara Ich möchte es euch beweisen. yang masih kaku dengan doktrin gerejanya. Für die, die noch festhalten an der Doktrine Kirche. Orang Pantekosta mau nggak ibadah di gereja Katolik? Wollen die Pfingstler Gottesdienst feiern bei den Katholiken? Coba jawab. Bukan, nggak mungkin, bukan tergantung, nggak mau. Der wollen sie nicht. Betul? Lihat, kalau ada teman atau saudaramu yang pernah menikah, satu Protestan, satu Katolik, itu ributnya luar biasa. Wenn man sich eine Ehe anschaut zwischen Katholiken und Protestanten, das ist ein Kampf. Karena sampai hari ini orang Katolik masih benci dengan Luther. Denn bis heute hassen die Katholiken Luther. Mengerikan. Und es macht Angst. Orang Advent tidak akan mau masuk ke gereja Baptis. Adventisten wollen nicht zu Baptisten. Loh, betul atau tidak? Ja, nein. Maka itu kehendak Tuhan tidak pernah terjadi di hidup kita. Deswegen kommt Gottes Reich nicht auf unsere Welt. Karena masing-masing kita mau nuntut kehendakku yang jadi, bukan kehendakmu. Mein Wille geschehe Gott, nicht deiner. Begitu pula dalam pernikahan. Und so auch in der Ehe. Tolong dicatat yang belum menikah supaya mengerti. Für die, die noch nicht geheiratet haben, schreibt hier auf. Pernikahan selalu ribut. Ehen streiten sich. Ketika suami memaksa istrinya turuti kehendakku. Wenn der Mann sagt zur Frau, folge meinem Willen. Nah, istri yang dituntut itu balik juga. Kamu juga nuruti kehendakmu. Und die Ehefrau sagt auch, du folgst auch meinem Willen. Betul tidak? Ja, nein. Jadi perang. Und es gibt Krieg. Nanti kita akan belajar Wir werden es nachher lernen. bahwa topik yang Tuhan berikan kepada gembala saudara untuk bulan ini tentang kerajaan surga Das Thema über das Königreich Gottes harus dimulai dalam rumah tangga kita. in der Ehe begonnen werden muss. Jadi ketika suami istri tidak mengakui jadilah kehendakmu, Wenn Ehemann und Ehefrau nicht bekennen, dein Ding geschehen, maka di rumah itu dua orang ini menuntut jadilah kehendakmu. so werden die beiden sagen, mein Wille geschehen. Ketika papa mama ribut hanya saling menuntut kehendaknya untuk diturutin satu dengan yang lain, Und wenn Papa und Mama sich streiten, dass ihr Wille befolgt wird, korban pertamanya anak-anak sudah. sind die ersten Opfer die Kinder. Anak-anak jadi bingung Kinder wundern sich, fragen sich, mau nurutin yang mana, wem soll ich folgen? karena papa mama ribut sendiri. Weil Papa und Mama, die streiten sich unter sich. 99% anak-anak yang hancur hidupnya 99% der Kinder, deren Leben schlecht ist, karena papa mamanya tidak mau melakukan doa Bapa kami, jadilah kehendakmu. bekannt, weil die Eltern nicht dieses Vaterunser ans Herz nahmen und sagen, dein Wille geschehe. Maka itu kenapa dalam firman Tuhan ada peraturan hierarki dalam pernikahan. Und deswegen gibt es in der Bibel eine Hierarchie in der Ehe. Suami itu kepala, Die sagt, der Mann ist der Kopf istri itu und die Frau, tubuhnya. der ist Körper. Maka itu hanya Alkitab yang ada statement, Deswegen, das ist nur in der Bibel, aku benci perceraian. wo es steht, ich hasse, verabscheue Scheidung. Silakan dibuka Indonesia Jerman, Malaki 2 ayat 16. Malachi 2, Vers 16. Aku benci perceraian. Ich verabscheue die Scheidung. Tidak ada buku apapun di dunia yang pernah menulis aku benci perceraian kecuali Alkitab. Es gibt kein anderes Buch auf der Welt, das das beschreibt, außer die Bibel. Berarti tidak ada agama apapun di dunia yang ada Tuhan yang mengajarkan aku benci perceraian, tidak ada. Das heißt, es gibt keine andere Religion, keinen anderen Gott, die das lehrt. Dan der Herr, der Allmächtige Gott, apa itu? Israel sagt, apa itu? Hasse, Oke. Aku benci. Ich verabscheue. Jangan main-main. Ich mache kein Spielchen. Maka itu hanya Alkitab yang ada tulisan. Nur die Bibel schreibt das. Satu kepala, satu badan. Ein Kopf, ein Körper. Kalau satu kepala, dua badan, namanya kembar siam. Wenn es ein Körper und zwei Köpfe gibt, dann nennt es siamesisches Zwilling. Kalau satu badan, dua kepala atau tiga kepala, namanya monster. Andersrum wäre es Monster. Betul tidak? Ja, Hanya Alkitab, satu kepala dan satu badan. nur die Bibel sagt, ein Kopf, ein Körper. Nah, lalu antara kepala dengan badan pun diberi job description yang luar biasa oleh Tuhan. Und es gibt auch eine Job Description für den Kopf und für den Körper. Siapa pengambil keputusan dalam kehidupan kita antara kepala dengan badan? Wer sollte die Entscheidung treffen, Kopf oder Körper? Kepala. Der Kopf. Maka itu kenapa Tuhan mengatakan, hai istri, hai tubuh, tunduk pada kepalamu.
Deswegen sagte liebe Frau, ordne dich unter. Kalau ada badan tidak tunduk kepada kepala, itu namanya penyakit Parkinson. Dein Körper sich nicht den Kopf runterordnet, dann ist es Parkinson. Sama bahasa Jerman Parkinson. Ada tangan goyang sendiri. Bewegt sich auch von alleine. Ada kaki goyang. Die Beine bewegen sich von alleine. Karena mau tunduk pada kepala. Weil sie ordnet sich nicht den Kopf runter. Yang sudah menikah belajar. Die bereits verheiratet sind, lernen. Oh, kitab dengan tegas memberitahu. Die Bibel lehrt das. Hai istri, tunduk pada suamimu. Frau, ordne dich deinem Mann unter. Huruf U dan diganti A. Hai istri, tanduklah suamimu. Was soll ich Ini Jerman. Siapa yang kayak Tahu masnya? Dan ini hukum. Das ist ein Gesetz. Oke, saya beri ilustrasi ini. Ich gebe noch ein Beispiel. Stop dulu. Saya beri ilustrasinya. Ein Beispiel. Satu pagi, ini Indonesia ini ya. Indonesia. Saudara pengen mau frustu, mau sarapan. Möchtest du frühstücken? Wih, aku pengen rawon pagi ini. Die ganzen Frau. Jangan ngiler, saya bayangkan aja ada Stell dir das nur vor. Tapi kepala mikir, Denk, sudah 3 hari makan rawon terus. ich habe seit 3 Tagen Raum. Terus hari keempat ini rawon lagi. Jetzt am 4. Tag wieder. Lalu kepala mikir, aku mau soto ayam saja. Und dann sagt der Kopf, ich möchte nur Hühnchensuppe. Lalu badan ngomong, makanlah sendiri soto ayam, aku makan rawon. Und dann stell dir vor, der Körper sagt, isst du dein Suppe, ich esse Raum. Lu bisa nggak begitu? Funktioniert das? Nggak bisa, kok bisa bagaimana? Jawab bisa itu, gimana ini? Das funktioniert, wie soll das gehen? Loh, betul nggak? Kalau perut ingin makan rawon, Wenn der Bauch Raum essen möchte, tapi kepala ingin makan soto, aber der kauft gerne Soto, yang makan kan mulutnya, masuk perutku yang makan. was ist das, der Mund nicht mehr Bauch? Yang jawab bisa tadi awas. Die gesagt haben, das geht, Achtung, Ini contoh. das ist ein Beispiel, Bagaimana tubuh harus tunduk wie der kepada kepala. Körper sich unterordnen muss dem Kopf. Siapa pernah dapat termin dan kurang 3 jam harus selesai? Wer hat Tugasnya harus selesai 3 jam lagi. schon mal eine Aufgabe, die in 3 Stunden erledigt werden muss? Ternyata belum selesai. Und dann noch nicht fertig. Ini badan capeknya luar biasa. Der Körper ist sehr erschöpft. Badan saya nggak bisa terima. Der Körper kann nicht mehr. Badan ngomong ke kepala, istirahatlah sebentar, aku ini capek. Der Körper sagt zum Kopf, komm, wir ruhen uns mal ein bisschen aus, ich bin erschöpft. Tapi kepala berkeputusan nggak bisa. 3 jam lagi harus diserahkan tugas ini. In 3 Stunden ist Deadline. Siapa nyerah kepada siapa? Und wer, Antara kepala dengan tubuh kepala. wer folgt jetzt wem? Kopf, Körper oder Körper? Ayo cepetan. Siapa nyerah kepada siapa? Wer folgt wem? Oh ini kayak nggak pernah hidup aja ini orang-orang ini. Tubuh nyerah kepada kepala. Tubuh nyerah kepada kepala. Der Körper ordnet sich dem Kopf unter. Kalau sampai kepala nyerah pada tubuh, berarti kepala. Wenn der Kopf sich unterordnet, das wäre seine eigene Schuld. Itu istilah Indonesia namanya DKI. Apa tuh? DKI. Di bawah ketiak istri. Also der Achsel der Frau. Betul tidak? Nggak ngerti. Ini nggak ngerti. Versteht man nicht. Jadi dikempit. Das ist, als ob deine Frau dich hier in die Abkassieren. Jangan lupa DKI ya. Bukan daerah khusus ibu kota. Nicht die besondere Stadt. Jadi tubuh harus ikut kepala. Also, der Körper folgt dem Kopf. Harus kerja 3 jam lagi baru istirahat. Du musst noch 3 Stunden arbeiten, dann können wir uns ausruhen. Tubuh nggak bisa berkata, ya kamu kerja sendiri, aku tidur. Körper kann nicht sagen, ja, du schlafst selbst, ich schlaf selbst und du. Bisa nggak seperti itu? Geht das? Saudara, maka itu kalimat pendek, jadilah kehendakmu. Deswegen, dein Wille geschehe. Itu membuat surga ada di bumi. Das bringt den Himmel auf Erden. Maka itu hidupi doa Bapa kami. Deswegen lebt das Vaterunser aus. Ini kemenangan yang luar biasa dalam hidup kita. Das ist der Sieg in unserem Leben. Ingat, Erinnere dich. hanya ada satu pergumulan perjuangan hidup Yesus. Es gibt nur eine Herausforderung im Leben von Jesus. Kalau kita perjuangannya banyak nggak? Haben wir viele Herausforderungen? Jawab coba tuh. Banyak. Bagi anak-anak muda itu. Wir haben Herausforderungen vor allem für die Jungen. Ini itu Alle jungen Menschen wollen dies, das und jenes. Uang aja masih minta papa mama. Das Geld fließt noch von deinen Eltern.
Tapi yang tua juga banyak punya keinginan aneh juga. Ja, aber die Eltern haben auch viele Wünsche. Tuhan Yesus hanya punya satu perjuangan, satu pergumulan hidup. Jesus hatte aber nur eine Herausforderung, eine Beschwerde. Masih ingat apa yang dia perjuangkan, dia gumulkan? Sampai keringatnya campur darah cepetan aja. Was war die Herausforderung? Dass sein Schweiß sich mit dem Blut Saya tadi 3 kali ke dapur belum tahu makanannya apa hari ini saya. Rawon. Was ist das für Rawon. Soto ayam. Woi, makan berapa ayam sih orang banyak begini? Wie viele Lichter wohl geschlachtet? Wie viele Menschen? Saudara makan nanti percayalah itu dengerin dulu sih. Das ist doch steht da. Jetzt erstmal zuhören. Ayo cepat jawab. Also was war das? Apa pergumulan Tuhan Yesus yang tercatat di Alkitab? Cuma satu. Womit hat Jesus gekämpft? Saling, hampir betul. Mit dem Kreuz fast. Masa lupa, dia ngomong itu loh di Getsemani ayo. Kiranya cawan yang lalu daripadanya. Bukan lalukan cawan ini, bukan Nicht sebelumnya. das in Kirche mir vorbeigeht. Iya, bukan kehendakku Bapa, tapi kehendakmu yang Er hat jadi. gesagt, nicht mein Wille, aber dein Wille geschehen. Bayangkan kalau Yesus yang adalah Tuhan itu bergumul berjuang untuk menaklukkan egonya sendiri. Stell dir vor, Jesus, der Gott war, der hatte mit seinem Ego zu kämpfen. Apalagi kita yang doyan duit semua begini. Wie dann mit uns gerade, ja. Ya, doyan duit. Die gerne viel Geld haben. Perubahannya nggak bergumulnya ini. Wir haben noch mehr Yang Kräfte. jawab. Lalu dia Iya menjawab. banyak. Viele. Maka itu kata kunci dalam doa Bapa kami, Der Schlüssel im Vater unser jadilah kehendakmu. ist dein Wille geschehen. Kalau semua kehidupan di dunia dimulai dari keluarga, Wenn das Leben auf der Welt wie bei der Familie beginnt, maka dari rumah ada damai keluar. dann müsste aus dem Haushalt Frieden kommen. Karena anak-anak damai di rumah. Weil Kinder ja eigentlich Frieden erfahren zu Hause. Kalau anak-anak keluar rumah membawa damai, Wenn jedes Kind von zu Hause Frieden nach außen bringt, saudara ngerti nggak maksud ini? versteht ihr, was ich meine? Kalau saudara melihat anak-anak suka bertengkar, Wenn du Kinder siehst, die sich gerne streiten, masih kecil-kecil, noch kleine Kinder, maaf saya tidak menuduh, tapi ini fakta. ich möchte dir keinen Vorwurf machen. Karena mereka hampir tiap hari lihat papanya bertengkar. Aber das kommt vielleicht auch, weil sie ihre Eltern streiten sehen. Di luar juga begitu. Draußen ist es genauso. Apa saja yang terjadi di dalam rumah kita, Alles, was bei uns zu Hause passiert, itu dibawa keluar oleh anak-anak. das bringen die Kinder mit nach draußen. Kalau anak-anak tiap hari melihat papa mamanya harmonis, penuh pengampunan, selalu mengutamakan kehendak Tuhan, Wenn die Kinder sehen, dass die Eltern immer harmonisch leben und den Willen Gottes zuallererst verfolgen, anak-anak keluar rumah gak akan suka bertengkar, suka ribet, gak akan. dann werden diese Kinder nicht streitsüchtig sein. Coba, bisa nggak tulis, enggak bukan. Ada tulisan bagus dari seorang perempuan di Amerika, dia sudah meninggal. Es gibt ein Zitat von einer Frau aus Amerika, Dorothy Knowlton. von Dorothy Knowlton. Coba cek, ya, itu bagus. Das ist sehr gut. Dalam bahasa Inggris diterjemahkan children learn what they learn. Coba lihat. Bahasa Jerman ada. Tulisan ini sudah terjemahkan ke lebih dari 200 bahasa. Dieses Zitat wurde übersetzt in 2 Dorothy Knowlton. Ada? Coba tayangkan, cari. Nah, yang mau menikah harus belajar. Die heiraten möchten, die muss das lernen. Maka itu kerajaan surga dimulai di rumah. Denn das Königreich des Himmels beginnt zu Hause. Ada? Mana? Sudah lihat di internet saudara, di HP? Ayo, lihat ini tulisan bagus. Tahun 89, Dorothy Knowlton diundang oleh Michael Gorbachev ke Rusia 89 wurde sie von Michael Gorbatschow nach Russland eingeladen. untuk mengajar semua anggota parlemen Rusia Uni Soviet waktu itu. Alle Soldaten in der Sowjetunion Bukan saudara, MPR. alle Minister, Ya, untuk belajar. Ada zu lernen, Enggak ada yang teriak. DOROTHY. Knowlton. Quote-nya. apa katanya? Children learn what they live. Cuma satu apa? Oke, nah. Children practice what they learn. Coba ini tulisan bagus sekali, saudara. Das ist eine sehr gute Schrift. Maka itu jangan pernah salahkan anak-anak kalau mereka buat salah. Deswegen gibt es Schuld nicht den Kindern, wenn sie etwas falsch machen, Pasti salah orang tua. sondern es ist die Schuld der Eltern. Ada? Ketemu? Noch nicht auf jeden Fall.
Coba bantuin tante. Nanti yang ke sana supaya ada. Ini penting saudara. Das ist wichtig. Yang di rumah juga ya, ada yang sudah tulis di situ. Belum. Belum. Udah dapat semua? Oke. Ya, ada Kathy? Hah, betul? Kathy? Iya, ada Kathy. Bahasa Jermannya? Ada nggak? Yang mana? Nggak ketemu. Coba ada yang sudah ketemu. Ini bagus sekali. Coba dengan cepat bacakan bahasa Jermannya. Cepat cara. Ini penting sekali saudara kita. Ada ketemu? Ja, klar. Nyari apa tadi itu kau? Jangan nomor foto dibuka. Udah? Ayo sebentar aja cepat. Ini hebat sekali tulisannya. Das ist ausgewandert. Dari tulisan Dorothy Norton ini kita akan belajar soal kerajaan surga. Und hier werden wir lernen über das Königreich Gottes. Dan itu selalu dimulai di rumah, Es beginnt zu Hause, bukan di gereja, nicht in der Kirche. bukan di Bahnhof, Nicht am Bahnhof. bukan di mark, bukan di mana-mana, tapi di rumah. Nirgendwo anders als zu Hause. Ada? Ayo cepat. Oh belum. maaf. Saya capek keyboard dari Indonesia. Udah atau baca ini? Ada nggak yang Jermannya supaya kalau baca dengan cepat? Wih ini seru saudara kalau kita hidup di. Oh terima kasih. Itu Jerman atau Indonesia? Ya. Kecil sekali itu sih. Baca. Baca enggak? Coba cepat ya. Enggak, ya nggak apa-apa, cepat kok. Wenn ein Kind mit Kredit lebt, lernt es zu verurteilen. Yang kecil suaranya kan? Bosburg, ja. Ya nggak apa-apa. Kinder lernen, was sie leben. Wenn ein Kind mit Kritik lebt, lernt es zu verurteilen. Wenn ein Kind mit Feindseligkeit lebt, lernt es zu kämpfen. Wenn ein Kind mit Angst lebt, lernt es besorgt zu sein. Wenn ein Kind mit Bemitleidung lebt, lernt es sich zu bemitleiden. Wenn ein Kind mit Spott lebt, lernt es schüchtern zu sein. Wenn ein Kind mit Eifersucht lebt, lernt es zu hassen. Wenn ein Kind mit Scham lebt, lernt es sich schuldig zu fühlen. Wenn ein Kind mit Ermutigung lebt, lernt es selbstsicher zu sein. Wenn ein Kind mit Toleranz lebt, lernt es geduldig zu sein. Wenn ein Kind mit Lob lebt, lernt es dankbar zu sein. Wenn ein Kind mit Akzeptanz lebt, lernt es zu lieben. Wenn ein Kind mit Zustimmung lebt, lernt es sich selbst zu mögen. Wenn ein Kind mit Anerkennung lebt, lernt es ein Ziel zu haben. Wenn ein Kind mit Teilen lebt, lernt es Großzügigkeit. Wenn ein Kind mit Fairness lebt, lernt es Gerechtigkeit. Wenn ein Kind mit Ehrlichkeit lebt, lernt es Wahrheit. Wenn ein Kind mit Sicherheit lebt, lernt es Vertrauen zu sich selbst zu haben. Wenn ein Kind mit Freundlichkeit lebt, lernt es, dass die Welt ein schöner Platz zum Leben ist. Wenn Sie mit Heiterkeit und Klarheit leben, wird Ihr Kind mit Seelenfrieden leben. Mit was lebt Ihr Kind? Kalimat terakhir saya paling suka. They learn, oh coba sebelumnya. Ini saya paling suka kalimat terakhir ini. Ya. Oh turun lagi yang terakhir. Mana tadi? Ya. If children live without. Oh no. Yang paling akhir tadi lupa. Ya ini. They learn the world is a nice place in which to live. Ketika anak-anak menikmati kasih sayang dari papa mamanya di rumah, wenn Kinder Liebe erfahren von ihren Eltern zu Hause, maka bumi ini jadi seperti surga. dann ist die Welt wie der Himmel. Semua pendidik, guru termasuk guru sekolah minggu harus mengerti prinsip ini. Alle Lehrer, Pädagogen müssen das verstehen. Semua kenakalan anak-anak, All das, was Kinder so schlecht machen, semua kebaikan anak-anak, aber all das, was Kinder gut machen, papa mamanya gurunya. die Eltern sind die Lehrer. Setuju? Stimmt das so? Nah, kita lihat sekarang. Und wir schauen jetzt. Jadi kerajaan yang Tuhan janjikan kepada kita Das Königreich, was Gott uns verspricht, itu bukan sekedar slogan, sekedar kata-kata. Tidak, saudara. das ist kein Slogan oder ein Spruch. Kerajaan kita, kerajaan Yesus namanya kerajaan damai. Karena dia Raja Damai. Das Königreich Gottes ist das Königreich des Friedens, weil Jesus ist der König des Friedens. Maka itu ketika Raja Damai datang pertama kali ke dunia dalam kelahirannya, Und als der Friedenfürst das erste Mal kam durch seine Geburt, masih ingat berita yang menggema di seluruh dunia? das war eine große Neuigkeit auf der Welt. Damai di bumi. Das heißt, Friede auf Erden. Bagi manusia yang diperkenannya. Friede auf Erden für die Nah, si kerajaan setan benci kalimat ini. Und das Königreich des Teufels, die hassen. Tidak ingin ada damai di bumi. Der Teufel möchte keinen Frieden auf Erden. Saya tanya kepada saudara, Und ich frage dich, setan berhasil nggak menghancurkan damai di bumi? schafft es der Teufel, den Frieden zu stören auf der Welt? Coba jawab, berhasil tidak? Schafft er das? Sangat berhasil. Er ist sehr erfolgreich. Begitu perang tidak pernah selesai sampai hari ini. Deswegen hören Kriege nicht auf bis heute.
Jangan sibuk dengan urusan negara-negara perang. Begib dir nicht zu viel Gedanken mit den Kriegen. Mari kita sibuk dengan keluarga kita. Lass uns beschäftigt sein mit unserer Familie. Kalau di rumah ada damai, Wenn es zu Hause Frieden gibt, maka dunia pasti damai. dann wäre die Welt in Frieden. Januari tahun 9. Stand von der Regierung der Welt. Kalimat itu sampai hari ini menggaung, bergema ke seluruh dunia. Hat ihr Satz, der echot noch bis heute. Dia berkata, para pemimpin dunia, Der hat zu allen Regierenden gesagt, jangan bicara damai di gedung ini. sprich nicht über Frieden in diesem Haus. Pulang ke rumahmu, buat damai di rumahmu. Geh nach Hause und bring Frieden zu Maka deinem dunia Haus. damai. Dann wäre die Welt in Frieden. Dan ini kalimat yang terpakai sampai hari ini. Und das wird benutzt bis heute. Because love start from home. Weil Liebe beginnt zu Hause. Setuju kalimat ini? Stimmt dir zu. Dari rumah, saudara. Zu Hause. Kalau papa mama hidup penuh damai, Wenn Vater und Mutter in Frieden leben, maka nggak ada perceraian di dunia. dann gibt es keine Scheidung. Kalau papa mama hidup penuh pengampunan, Wenn Vater und Mutter leben mit Vergebung, anak-anak hidup dalam damai yang luar biasa. wenn Kinder leben in Frieden. Kita buka 1 Korintus 11 ayat 3. Wir werden 1. Korinther 11 Vers 3. Ini susunan pemerintahan dunia. Das ist die Hierarchie der Region der Welt. Dan dimulainya di mana? Ini luar biasa. Das ist ausgewöhnlich. Ya, silakan dibaca langsung aja bahasa Jermannya. Ich will aber, dass ihr auch Folgendes wisst. Semua harus tahu hal ini, kata Tuhan lewat Paulus. Ihr müsst Folgendes wissen, heißt es. Apa yang perlu tahu? Satu. Jeder Mann Nah, tapi untersteht ya, man itu suami ya. Bahasa Indonesia laki-laki, ganti suami. Kepala dari suami Jeder Mann untersteht Christus. adalah Kristus. Terus, Und die Frau dem Mann. nah istri, kepalanya istri itu suami. Terus, Und Christus untersteht Gott. nah kepalanya Tuhan Yesus itu Bapa di surga. Und der Kopf von Jesus ist der Vater im Himmel. Kalimat ini tidak berurutan. Dieser Satz folgt nicht an der richtigen Reihenfolge. Coba saudara susun. Nomor 1 harusnya siapa? Was wäre eigentlich das Erste, was kommen muss? Papa di surga. Gott, Vater im Himmel. Dialah otoritas itu. Er ist die Autorität. Ingat, Tuhan bukan pemilik otoritas. Gott ist nicht der Besitzer von Autorität. Beda loh. Das ist ein Unterschied. Lo beda atau tidak? Unterschied oder nicht? Sang otoritas, si otoritas itu adalah Tuhan. Gott ist die Autorität selbst. Bukan pemilik otoritas. Beda atau sama? Er besitzt nicht die Autorität. Beda bukan? Das ist ein Unterschied. Sebagaimana Tuhan itu kasih. So wie Gott Liebe ist. Bukan Tuhan bersifat kasih. Tidak. Und nicht nur, dass Gott liebt. Kasih itu adalah Tuhan. Sondern Liebe ist Gott selbst. Otoritas itu adalah Tuhan. Und Autorität ist Gott selbst. Lihat alam semesta ini, universe ini. Schau dir dieses Universum an. Mereka tunduk kepada otoritas. Folgen sie der Autorität? Apa yang terjadi kalau alam semesta tidak tunduk pada otoritas? Was würde passieren, wenn das Universum nicht der Autorität folgt? Chaos. Kacau. Nah, iblis tidak pernah berhasil merusak otoritas di alam semesta. Und der Teufel hat es nicht geschafft, die Naturgesetze, die Autorität der Natur Lihat, zu sekarang zerstören. sudah herbst, masuk musim gugur. Schaut den Herbst an. Bayangkan kalau binatang-binatang dan tumbuhan itu melawan, nggak mau gugur aku, biar tetap hijau saja. Stell dir vor, die Bäume würden sagen, nein, ich möchte nicht keinen Herbst, sie bleiben grün. Mereka tunduk. Nein, sie folgen. Setelah dari Tuhan, otoritas itu turun kepada siapa? Nach Gott, zu wem geht die Autorität? Tuhan Yesus Kristus. Zu Jesus Christus. Nah, ini yang luar biasa. Und das ist außergewöhnlich. Dari Tuhan Yesus ke siapa turun? Von Jesus zu wem? Suami. Zum Ehemann. Ini gak main-main, saudara. Und das ist kein Spielchen mehr. Jadi setan sangat tahu firman ini. Und der Teufel kennt dieses Wort. Saya tanya lagi, Ich frage nochmal, apa yang terjadi sebuah kehidupan tanpa otoritas? was passiert in einem Leben ohne Autorität? Kacau. Chaos. Sebuah komunitas, sebuah negara, sebuah lembaga, institusi tanpa otoritas, kacau. Eine Kirche, ein Land, eine Organisation ohne Autorität? Chaos. Coba renungkan. Denk darüber nach. Setelah setan baca ayat ini, Als der Teufel das gelesen hat, maka setan lebih suka merusak suami atau merusak istri. würde er eher Ehemänner zerstören oder Frauen, Ehefrauen. Coba jawab.
Suami. Suami. Sebab setan tahu. Weil der Teufel weiß. Maka itu pria-pria jaga dirimu. Deswegen, liebe Männer, achtet auf euer Leben. Karena para pria itu sasaran snipernya setan. Denn die Männer sind die Zielscheibe des Teufels. Ini yang kita harus tahu. Das müssen wir wissen. Jangan tersinggung. Seid nicht verletzt. Satu-satunya cara setan bisa menembak si suami, Wie der Teufel auf die Männer schießt, maka setan ganggu istrinya dulu. ist, dass er erst die Frauen vorhat. Betul tidak? Lihat rusaknya rumah tangga pertama di dunia. Schau dir an, das ist die erste Ehe der Welt. Kepada siapa setan datang duluan di Taman Eden? Zu wem kam der Teufel zuerst? Kepada istri. Zur Frau. Maka itu para istri jaga diri kalian Deswegen, liebe Frauen, achtet auf euer Leben. supaya otoritas kepalamu tetap utuh. Dass die Autorität, dein Kopf, ganz bleibt. Di sepanjang penulisan Alkitab, saudara, Über die Geschichte der Bibel hinweg Tuhan selalu pakai perempuan, pakai istri lebih dulu. hat Gott auch Frauen zuerst benutzt. Bahkan sampai pengadilan Tuhan Yesus di tangan Pilatus. Selbst als Jesus Gericht wurde in den Händen Pilatus. Masih ingat siapa yang datang mengingatkan si Pilatus? Erinnert ihr euch, wer zu Pilatus gesprochen hat? Istrinya. Seine Frau. Tadi malam aku mimpi. Ich habe geträumt letzte Nacht. Orang ini benar loh, kamu nggak boleh salahkan dia. Dieser Mann ist gerecht, du darfst ihn nicht verurteilen. Tapi sayang Pilatus lebih takut kedudukannya hilang daripada tunduk kepada Tuhan. Aber Pilatus hatte eher Angst, seinen Sitz zu verlieren, als Gott zu folgen. Jadi Tuhan lebih pakai istri perempuan untuk menjaga otoritas keluarganya. Und Gott nutzt die Frauen, um die Autorität der Familie in Stand zu halten. Ternyata setan juga lebih suka pakai perempuan. Und der Teufel kommt genau dorthin. Ayo coba jawab. Jawab pertanyaan saya. Beantworte mir die Frage. Lebih terkenal nenek sihir atau kakek sihir? Jadi makanya jangan tersinggung. Kann man eher eine Hexe oder einen Hexer? Coba jawab. Hexe. Maka hati-hati nenek. Deswegen all die alten Damen, Perempuan pokoknya. Frauen. Jadi kalau setan nggak bisa nembak pemegang otoritas, Wenn der Teufel nicht auf den schießen kann, der die Autorität trägt, maka setan kritik-kritik istrinya. dann kitzelt er die Frauen. Ngerti kata itu? Versteht ihr, was ich meine? Dan saya tanya lagi, setan berhasil? Schafft es der Teufel? Loh, setan berhasil? Schafft er es? Mengerikan. Es ist furchterflößend. Maka itu para suami Deswegen an die Ehemänner. pegang otoritas yang Tuhan beri kepada kita. Haltet fest an der Autorität, die Gott euch gibt. Maaf, dunia jadi kacau. Sonst wird die Welt in Chaos fallen. Dengan LGBT pengaruh otoritas dirusak juga. Auch mit der LGBT-Bewegung wird die Autorität Mengerikan. zerstört. Und das ist furchterflößend. Lukas 12 ayat 32. Lukas 12, Vers 32. Apa yang Tuhan Yesus katakan kepada kita? Was sagt Jesus zu uns? Lukas 12 ayat 32. Lukas 12, Vers 32. Ya, siapa? Du brauchst keine Angst zu haben, du kleine Herde. Kleine Herder, ya. Denn der Vater hat beschlossen, dir sein Königreich zu schenken. Jangan takut, hai kamu kawanan kecil. Sebab Bapamu berkenan memberikan kepada kita kerajaannya itu. Atas usia. Saudara dengar? Ini Tuhan Yesus ngomong basa-basi atau serius? War das einfach nur ein Nebensatz von Jesus oder war das sein Ernst? Serius. Apa yang Tuhan beri kepada kita? Was gibt Gott uns? Duitnya? Sein Geld? Cepetan, apa yang diberikan kepada Was gibt kita? er uns? Was gibt er uns? Kerajaannya. Sein Königreich. Saya beri contoh kerajaan Inggris. Ich gebe mal ein Beispiel, das Königreich England. Kerajaan Inggris yang bukan kerajaan resmi, itu kan cuma boneka simbol negara. Betul? Die Könige sind ja eher symbolisch. Karena yang berkuasa Perdana Menteri. Denn die Macht haben, ist ja Kepala negaranya itu kepala pemerintahan itu Perdana Menteri. ist die Regierung, ist der Premierminister. Lihat Ratu Elizabeth II. Wenn man sich anschaut, Königin Elisabeth II. Rela nggak dia menyerahkan tahtanya ke Charles? War sie bereit, ihr Habengut an Charles weiterzugeben? Enggak. Enggak. Nein. Maka itu kasihan Charles ketuaan dia jadi raja. Charles wurde erst im hohen Alter König.
Karena mamanya nggak mau turun. Weil seine Mutter einfach nicht abtreten wollte. Sampai dia dipanggil Tuhan baru kena ke Charles. Als dann Gott sie zu sich gerufen hat, dann kommt der Charles. Ini yang saya mau ajak saudara berpikir. Ich möchte euch anhalten zu denken. Kalau nanti kamu jelaskan setelah Om selesai, kenapa Tuhan berikan kamu tema kerajaan ini untuk bulan ini ya? Oke. Kalau kerajaan Inggris yang cuma simbol saja, Wenn das Königreich England das neue Symbol ist mama ini nggak berani menyerahkan ke anak kandungnya. und diese Mutter das nicht an ihren Sohn weitergeben hat, Harusnya Tuhan itu mikir, hätte Gott ja denken müssen. ayo pantas nggak, layak nggak model kita ini diserahin kerajaan? Ist das ein gutes Beispiel für einen König? Siapa jawab? Enggak. Kenapa enggak? Warum nicht? Bengkok-bengkok begini. Das verboten ist. Tapi firman ini mengatakan Bapamu rela memberikan kamu kerajaan itu. Aber hier in der Schrift heißt es, der Vater möchte dir dieses Königreich geben. Amin. Amen. Amen. Loh, kok sana nggak serius kasih kerajaan? Harusnya, oh ya. Warum ist das ja? Oh ya. Langsung. Betul? Wow. Coba noleh kiri kanan. Schau Ada mal. model raja nggak? Model apa nggak? Model Siehst du die Königin rechts und links? Boleh lah. Inilah fakta yang luar biasa. Das ist ein außergewöhnlicher Fakt. Beberapa hari sebelum Tuhan Yesus ditangkap dan disalibkan, Ein paar Tage bevor Jesus gekreuzigt wurde, dia ngomong lagi. hat er gesagt, Lukas 29. Lukas Lukas 29, 22 ayat 29. Vers 29. Kaget sudah. Lukas 22 ya, ayat 29. Da heißt es, deshalb verspreche ich euch, ihr werdet mit mir zusammen in meinem Reich herrschen, das mein Vater mir übergeben hat. Lihat kalimat terakhir. Zieht den letzten Satz an. Menentukan hak-hak kerajaan. Ihr Ihr werdet mit mit mir zusammen im Reich herrschen. meinem Reich herrschen. Saya tanya, Ich frage euch, ini serius nggak Tuhan Yesus ngomong seperti ini? meint Jesus es ernst? Lu serius nggak cepet jawab? Meint er es ernst? Serius. Berarti otoritas kerajaan yang dia beri kepada kita itu sebesar apa? Wie groß ist dann die Autorität des Königreichs, das es uns gibt? Supaya imagine. Besar. Sebesar apa otoritas yang dia berikan? Ist die Autorität Tak terukur. Sama. so groß, Sama seperti yang Papa berikan kepada Yesus. gleich dem, den der Vater Jesus gibt? Lo betul tidak? Ja oder nein? Ini loh otoritas kerajaan itu. Und das ist die Autorität des Königs. Ini luar biasa. Das ist außergewöhnlich. Lagi sekali, otoritas kerajaan harus dimulai dari keluarga kita. Und nochmal, Autorität beginnt in unserer Familie. Siapa pemegang otoritasnya? Wer ist der Halter der Autorität? Suami. Der Ehemann. Jadi, otoritas tidak pernah diberikan kepada raja, kepada kanselir, kepada perdana menteri, kepada presiden. Tidak. Autorität wurde also nicht gegeben an einen König, einen Kanzler oder einen Minister, Tapi kepada suami. sondern an Ehemänner. Maka itu para suami ingat. Deswegen Ehemänner, erinnert euch. Kita ini sasaran tembak si setan. Wir sind eine Zielscheibe für den Teufel. Saya tanya lagi kepada saudara. Ich frage euch nochmal. Ketika setan ingin menjatuhkan suami, itu dengan mudah atau susah? Wie fällt der Teufel den Mann? Leicht oder schwierig? Perlukah setan berdoa puasa untuk menjatuhkan suami? Muss der Teufel fasten, damit diesen Ehemann zu Fall bringt? Cepat jawab. Enggak. Saya punya istilah. Ich habe eine Frau. Setan lagi sandaran, Und der Teufel lädt sich dann. lagi ngupil kalau Kannst du auf. jatuh tuh suami. Und der Mann fällt. Betul tidak? Ja, nein. Mengerikan sekali. Es ist furchtbar. Maka itu hari ini jaga keluarga kita Deswegen achte auf deine Familie. dengan takut akan Tuhan. Mit der Furcht vor Gott. Mazmur 128. Psalm 128. Mazmur 128. Lihat judulnya di ayat 1. Was ist der Titel? Kalau di layar nggak ada judulnya ya. Lihat Alkitab saudara. Lihat bahasa Inggris, bahasa Jerman, bahasa Indonesia judulnya. Mazmur 128. Hebat Psalm sekali. 128. Apa judulnya? Bahasa Jerman dulu dibaca. Was ist der Titel? Gesegneter Hausstand. Nah, Gesegneter Ausstand. berkat atas keluarga.
Gesegnete Frau. Pakai vertaler apa itu Sandra? Was für eine Übersetzung ist das? Übersetzung apa itu? Nggak tahu. Eberfan? Nggak tahu. Oke. Jadi berkat atas keluarga. Also Gesegnete Sama aja di Frau. bahasa Jerman gitu. Di tangan siapa? Und in wessen Hand? Lihat ayat 1. Schaut euch den ersten Vers an. Baca. 1. Indonesia, Jerman silakan. 1, 2, 3. Iya. Kita belum tahu ini untuk siapa. Berbahagialah setiap orang yang takut akan Yahweh, yang hidup menurut jalan ditunjukkannya. Belum tahu. Ya saya dua. Wann wird das adressiert ist. Hoffnung vor allem-nya itu aja. Apabila engkau memakan hasil jerih payah tanganmu, berbahagialah engkau dan baiklah keadaanmu. Juga belum tahu ini untuk siapa. Apa bahasa Auch Jerman. hier wissen wir noch nicht, zu wem das adressiert ist. Kira-kira orang ini hebat nggak? Ist diese Person nicht außergewöhnlich? Jawab, hebat nggak orang kayak begini? Diese Person, die das will. Ayat 3 itu memberitahu siapa orang ini. Vers 3 erzählt, um wen es hier geht. Baca ayat 3. Vers 3. Nah, istrimu. Deine Frau. Berarti itu untuk siapa? Also an wen ist das geschrieben? Suami. An den Ehemann. Pemuda-pemuda yang belum menikah, Für die Junggesellen atas nama Tuhan saya berkata kepada kalian, im Namen von Gott sage ich euch, sudah cukup setan berhasil merusak banyak ayah, banyak bapak. es ist schon genug, dass genug Väter, die vom Teufel zerstört wurden. Dan jangan kalian tambahin lagi, setuju? Und füge du nicht dem zu. Menikahlah dengan benar. Heirate richtig. Jadilah suami yang takut akan Tuhan. Werde ein guter Mann von Gott. Maka anak-anak kita akan jadi orang-orang hebat. Und deine Kinder werden mächtige Leute werden. Istrimu akan menjadi pohon anggur yang subur dalam rumahmu. Bahasa Jermannya, Deine Frau bleibt einen fruchtbaren Weinstock, der viele Leben trägt. ya kalau bahasa Jerman juga fruchtbar, ya. Tapi Indonesia subur. Para istri yang disiksa suami supaya kurus terus laporkan saya. Die Frauen, die von ihren Männern zurückgehalten werden, um schlank zu sein, sagen mir. Nanti saya doakan suamimu supaya dia hamil dan punya anak. Ich sage, der Mann, der soll eine Kinder tragen. Loh kenapa? Warum? Dengar ya pria-pria yang menikah. An die Ehemänner, Banyak orang tahu kalau saya diminta berkati pernikahan, wenn ich Ehen segnen soll, maka saya akan bimbing calon pengantin laki. dann werde ich den zukünftigen Ehemann, Salah satu kalimat yang harus diucapkan di hadapan Tuhan. das muss er sagen vor Gott. Suami berkata gini, aku terima kamu istriku gemuk maupun kurus. Er muss sagen, ich nehme dich an, Ehefrau, dick oder dünn. Loh kenapa begitu? Warum so? Karena hormon laki dan hormon perempuan itu beda. Weil die Hormone von Mann und Frau anders sind. Ayo, mana hormon siapa yang lebih cepat melarang? Von wem? Perempuan. Kalau perempuan, Die Hormone der Frauen. apalagi kalau perempuan sudah punya anak, itu susah langsung terus lah masalahnya. Das ist schwierig, wieder zurückzukommen, die Frauen. Maka itu kalau ada istri disiksa suami, laporkan saya doakan suamimu yang hamil dan punya anak. Tak rasanya. Wenn dann jemand nicht auf der schlank zu sein und sagt mir Bescheid, ich werde für ihn leben. Amin para suami. Amen. Ya, tapi istri jangan terlalu kemuran ya. Kasihan, kain mahal. Stoff ist teuer. Lalu anak-anak kita jadi seperti apa? Kalau papanya itu takut Tuhan, anak-anak dikatakan seperti tunas pohon zaitun sekeliling mejamu. Und wenn die Ehemänner vor Gott Ehrfurcht haben, dann heißt es, dann werden die Kinder um deinen Tisch sein, so zahlreich wie die jungen Kinder aus Ölhaus. Saudara, ternyata suami yang takut akan Tuhan, Männer, die Ehrfurcht vor Gott haben, istrinya itu sumber sukacita, sind die Frauen, die Quelle der Freude. dan anak-anaknya Und Kinder itu obat. sind Medizin. Dari mana kita tahu? Woher wissen wir das? Mazmur 104 ayat 15. Psalm 104, Vers 15. Begitu hebatnya Alkitab ini meneliti. So außergewöhnlich beschreibt es die Bibel. Mazmur 104, nah itu dia. Psalm Dan anggur yang bacanya so hat der Wein, der ihn menyukakan hati manusia. So hat wine in fruit. Ya, saudara, saya mau tanya begini. ich frage dich nochmal.
Kalau saudara masuk ke rumah orang bertamu, wenn du zu Gast bist, rumah itu bagaimanapun suasananya, wie auch immer die Atmosphäre des Hauses ist, baik ataupun tidak baik, gut oder nicht so gut, ngatur rumahnya manis atau berantakan, ob es gerade gut ist oder katastrophisch, maaf ya jangan tersinggung. Maaf ceritanya. ohne no offense. Biasanya para tamu langsung mikir istrinya atau mikir suami yang punya rumah. An wen denken Sie dann? Wem gehört das Haus? Istri. Istri. Itu dia. Das ist nicht klar. Aneh ya. Das ist komisch. Dan ternyata tertulis di Alkitab. In der Bibel ist es geschrieben. Jadi tugas suami urusan luar, Die Männer kümmern sich um das Außen istri menteri dalam negeri. und die Innenministerium. Loh betul loh. Itu luar biasa loh. Das ist ausgewählt. Kita masuk ke rumah siapa saja dan suasananya seperti apa. In wessen Haus wir gehen und wie die Atmosphäre ist. Langsung di pikiran kita istrinya ini. Da denkt man da direkt an die Frau. Ternyata tertulis di Alkitab. Und so ist es in der Bibel beschrieben. Suami yang takut Tuhan, Ein Mann, der Ehrfurcht vor Gott. istrinya sumber sukacita. Seine Frau ist die Freude, die Quelle seiner Freude. Amin. Amin. Lalu ya minyak yang Und er membuat seine wajah berseri. Körper pflegt. Wah, bahasa Jerman bagus itu perfect. Jadi apa ya? Glowing. Nah, ternyata papa yang takut akan Tuhan, Wenn ein Vater Ehrfurcht hat vor Gott, anak-anaknya jadi obat di rumah. dann sind es jetzt seine Kinder, seine Medizin. Maaf saya tanya, Ich frage dich. banyak nggak anak-anak menyakiti hati orang tuanya? Tun viele Kinder nicht die Herzen ihrer Eltern? Ada nggak menyakiti hati orang tua? Ada tidak? Ist das nicht so? Itu karena papanya nggak takut akan Tuhan. Das ist, weil der Vater keine Ehrfurcht hat vor Gott. Maka itu tema ini luar biasa. Deswegen ist das Thema außergewöhnlich. Kerajaannya kerajaan. Sein Königreich, sein Königreich. Hidup dalam pemerintahan kerajaannya. Zu leben in seinem Königreich. Maka setan akan takut mengganggu. Und der Teufel wird Angst haben, zu stören. Ayat terakhir. Der letzte Vers. Kalau Tuhan Yesus minta, datanglah kerajaanmu, jadilah kehendakmu. Jadi kita diberi tugas memindahkan surga ke bumi. Wenn Jesus sagt, sein Reich komme, dein Wille geschehe, wie im Himmel so auf Erden, dann ist unsere Aufgabe, den Himmel auf Erden zu bringen. Di dunia ini baru ada 2 negara yang memindahkan ibu kotanya. Es gibt auf der Welt nur erst 2 Negara modern ya. moderne Nationen, die ihre Hauptstädte Yang pertama Brasil. Das erste war Brasilien. Tahun 50-an berhasil memindahkan negara ibu kotanya dari Rio de Janeiro ke Brasilia. In den 50ern wurde die Hauptstadt von Rio de Janeiro nach Brasilien versetzt. Maka tahun 2022 yang lalu Jokowi memindahkan ibu kota ke Kalimantan. Und 2022 wurde die Hauptstadt Indonesiens nach Borneo. Gereja, ya Borneo. Ya. Gereja mendapat tugas memindahkan surga. Nah, berarti kalau kita diminta memindahkan surga ke bumi, Also den Himmel auf die Erde gesagt. yang kita pikir apanya dulu? Worüber denken wir nach? Zuerst. Saya kasih contoh, pindah rumah susah. Karena barangnya Wegen den Dingen, den Sachen. semiskin-miskinnya orang miskin. Wie arm man auch sein mag. Tetap susah nggak pindah rumahnya? Ist umziehen immer noch schwierig, oder? Nah, sekarang kalau memindahkan surga, Und jetzt den Himmel. kita harus mikir apanya? Woran denken wir? Barangnya. An die Dinge. Saya cari di Alkitab, apa sih barangnya surga itu? Und ich habe in der Bibel gesucht, was sind die Sachen? Roma 14 ayat 17. Römer 14, Vers 17. Wah, saya langsung pukul kepala saya. Und ich habe mal auf den Kopf geschlagen. Kurang ajar kamu ini, Daniel. Du bist. Barangnya surga itu cuma 3. Es gibt nur 3 Sachen. Bayangkan pindahkan barang cuma 3. 2000 tahun lebih gak selesai-selesai. Stell dir vor, du musst nur 3 Sachen umziehen, aber 2000 Jahre und wir haben es nicht geschafft. Betul, sejak kapan Tuhan Yesus mengajar doa Bapa kami? Seit wann hat Jesus uns das Vaterunser gelehrt? 2000 lebih tahun yang lalu. 2000 Jahre. Apa kerja kita? Was haben wir getan? Baca sama-sama. Wir lesen. Denn wo Gottes Reich beginnt, geht es nicht mehr um Essen und Nah, Trinken. nggak soal makan minum saja diurusin. Es geht nicht um Essen. Tapi satu, Es geht darum, dass wir ein Leben nach Gottes Willen führen. ya satu. Beda ya. Gottes Willen führen? Nee, gut, die können Oh auch. ya terus. Mit Frieden und Freude erfüllt werden, so wie es der Heilige Geist schenkt.
Saya nggak tahu nih ya, coba lihat bahasa Indonesia, bahasa Inggris, mungkin bukan Hoffnung für alle, coba cari Eberfeld atau sebab kerajaan Tuhan bukan soal makanan minuman, tapi satu soal kebenaran, dua soal damai sejahtera, tiga soal sukacita, dan semuanya oleh Roh Kudus. Ada firman lain yang Eberfeld, ini Lutheran. Nah, itu dia. Jadi isi surga itu cuma 3 hal ini, sudah. Maaf kalau saya saksi. 52 tahun ini saya jadi hamba Tuhan. 52 Jahre lang bin ich Diener Gottes. Sejak 81 saya coba pelayanan ke Jerman sampai hari ini. Seit 81 komme ich nach Deutschland bis heute. Saya tidak pernah bawa doktrin apapun. Ich habe nie eine Doktrin mitgemacht. Saya tidak pernah bawa gereja saya ke sini, tidak. Ich habe eine Kirche nicht hier. Kemana saja Tuhan bawa, Wo ich auch immer Gott mich hinbrachte, saya nyatakan kebenaran. habe ich die Wahrheit gesprochen. Apa itu kebenaran? Firman Tuhan. Das ist das Wort Gottes. Yang tidak dibungkus dengan dogma dan doktrin apapun juga. Die nicht umrahmt ist mit Doktrin. Yang sudah kenal saya cukup lama, sudah tahu. Und ihr wisst es, wenn ihr mich lange genug kennt. Saya cuma ngajar firman. Ich lerne nur das Wort. Tanpa ada yang lain-lain. Ohne Schnickschnack. Nomor 2. Das Zweite. Kemana saja saya pergi, saya nyatakan damai sejahtera. Wo ich immer hingehe, bringe ich Frieden. Karena itu kerajaannya. Denn das ist ein Königreich. Kerajaan damai. Das Königreich des Friedens. Yesus itu raja damai. Jesus ist der Friedefürst. Yang ketiga, kemanapun saya pergi, Wo immer ich hingehe, saya berusaha membawa sukacita. versuche ich Freude mitzubringen. Yang kenal saya lama pasti saudara setuju apa yang saya katakan. Die mich lange genug kennen, die können es bezeugen. Dan semua oleh karena Roh Kudus. Alles das durch den Heiligen Geist. Siapa yang pernah ngalamin ini? Wer hat das dann erfahren? Di rumah saudara kebetulan ada 2 kamar kosong. In eurem Haus gibt es zufällig 2 Leben. Lalu dapat tamu dari Indonesia, Und dann kommen Gäste aus Indonesien, nginep sebulan. die übernachten für einen Dan Monat. tamu saudara bilang begini, Und die sagen dann, selama kami di sini nggak usah belanja, kita makan di luar terus setiap hari. solange wir hier sind, gehen die einkaufen, wir essen aus. Sukacita enggak? Freut ihr? Saya tanya, sukacita enggak? Würdet ihr euch freuen? Pura-pura kamu nggak sukacita. Du tust nur so, als würdest du nicht. Sebulan sekarang kamu nggak belanja. Einen Monat schlafen. Ya, sukacita kerajaan surga bukan karena itu, Die Freude des Himmels ist nicht deswegen, karena Roh Kudus. sondern wegen des Heiligen Geistes. Amin. Ne? Nah, ini yang akan terjadi di bumi. Und das wird auf der Welt geschehen. Kemana saja kita pergi, Wo auch immer wir hingehen. kebenaran nyata. Seine Wahrheit. Itulah Yesus. Das ist Jesus. Firman. Das Wort. Orang merasakan damai kalau kita ada. Leute werden Frieden empfangen, wenn wir dort sind. Dan kalau kita ada, orang merasakan sukacita. Und wenn wir dort sind, werden Leute Freude. Maka itu yang di sekolah, yang di pekerjaan. Für die, die lernen oder arbeiten. Pernah nggak saudara punya teman sekolah, teman kerja? Pokoknya kalau dia ada itu, suasananya ramai gitu. Freunde oder Kollegen, die wenn sie da waren, das war immer viel los. Ada nggak seperti itu? Auch für solche Freunde? Ya, tapi ada orang yang bawa penyakit. Aber es sind Leute, die bringen auch Krankheit. Begitu dia datang, Wenn sie kommen, dann sagen wir, betul nggak? Ada nggak seperti itu? ja, Mann. Nah, mari kita tanya pada diri kita sendiri. Fragen wir uns an uns selbst. Apa yang kita bawa? Was bringen wir? Was ist alles gut? Bawa kebenaran, damai sejahtera, sukacita. Bringen wir Gerechtigkeit, Frieden. Itulah kerajaan surga. Das ist das Königreich Gottes. Iya, nggak punya duit pun tetap sukacita. Auch wenn du kein Geld hast, du freust dich. Dengar wajah jelek pun kalau sukacita terus tetap cakep. Das wird Freude. Tapi wajah cantik-cantik yang berterus juga jelek. Aber gut aussehen, die ohne keine Freude haben, sind auch nicht so gut. Betul? Kerajaan surga itu luar biasa. Das Königreich Gottes ist außergewöhnlich. Pesan saya yang terakhir untuk ini, Das letzte, was ich euch sage, yang belum menikah, für die, die noch nicht geheiratet haben, jangan cari yang cakep, yang cantik. sucht nicht die Schönen oder gut aussehen. Juga bukan yang jelek tentunya. Tapi carilah yang bisa bawa damai dan sukacita dalam. Aber sucht jemand, der Friede und Freude bringt. Saya tanya kepada saudara, Also ich frage dich, yang lebih awet itu yang jelek atau yang cantik? was hält länger? Die gut aussehen oder die nicht so gut aussehen? Awet. Ja, was hält länger? Apa itu awet? Yang lebih tahan Was ist lama. haltbar? Was ist haltbar?
Tahan lama, ayo. Yang cantik dan jelek cepat. Was ist haltbar? Jemand, der gut aussieht oder nicht gut aussieht? Nah, yang jelek yang tahan lama. Der nicht so gut aussieht. Yang cantik itu nggak tahan lama. Das, was gut aussieht, das hält nicht lang. Perawatannya juga mahal. Und Nggak percaya. wenn die nicht so gut aussehen, dann ist es haltbar. Kenapa? Setuju nggak saya ngomong ini? Stimmt ihr mir zu? Pokoknya kerajaan surga nyata dalam hidup kita semuanya. Das Königreich Gottes soll uns Amin. Siap menerima otoritas dari surga? Amin. Amin. Tuhan memberkati kita semuanya.